¿Sabías que detrás de tus ronquidos puede haber cansancio crónico y accidentes al volante? Roncar va más allá de un simple sonido. Cuando el sueño se ve interrumpido, tus niveles de energía y concentración bajan drásticamente. Imagina conducir con fatiga. La somnolencia aumenta el riesgo de accidentes de tráfico. Además, la apnea obstructiva del sueño puede ocasionar microdespertares toda la noche, dejándote exhausto, irritable y con memoria dispersa. Si te notas sin fuerzas, incluso tras 8 horas de sueño, tal vez estés durmiendo sin un descanso real. Por tu seguridad y la de los demás, síguenos para más consejos. Comparte y guarda este reel y revisa si tus ronquidos ocultan una apnea y recobra tu energía.